Stadiwm! 8 o wynebau cyfaroedd Stwnsh fydd yn brwydro mewn 10 camp corfforol. O'r trac i'r dŵr, fydd yn gwthio pob un i'r eithaf. Gyda sawl surprise a twist ar hyd y ffordd, mae popeth yn y fantol. Dim ond y gorau fydd yn goroesi, achos un wrth un, bydden nhw'n gadael y gêm. Pwy fydd yn dathlu mewn 10 wythnos ac yn cipio tlws y Stadiwm? Pam dwi'n mynd i ennill y Stadiwm? Dwi yn ddynas cryf a pwerus. Dwi'n meddwl na fi sy'n mynd i ennill de, achos fi'n eitha cyflym, fi'n eitha ffit, a dyna ni. Fi yn dda am dipo defed, ond sa'n credu byddwn ni'n neud hwnna heddi. Dwi'n reslo bawd, rili dda neud hwnna. Danso? Dwi'n chwarae rygbi, lot o rygbi, so watchwch mas am hwnna. Dwi'n meddwl unrhyw beth efo fatha cydbwysedd, neu ella bach o flexibility, dwi'n gobeithio na i serennu'n heina. Mae rhaid i fi ennill. Os ddim yn gynta, chi'n ola. Na'n y motto fi. Falle bo fi'n fach, ond fi'n ffyrnig. Yr unig eiriau o rybydd sydd gen i fi ydy, gwyliwch eich hun, mae Huw yn dod. Oh my God! Tro diwetha, ras wy ar lwy, super size, lle oedd rai o'r sir wedi redeg yn wych. Ond eraill, yn anffodus, wedi craco dan y pwysau. Gareth a Luke, fi'n siarad amdano chi, boys. Lloyd yn cadw ei le ar dop y sgorbwrdd am wythnos arall. A Cadi yn colli ei lle yn y gystadleuaeth ac yn wynebu cosb oer iawn. Cadi, mi wyt ti wedi gadael y gystadleuaeth yn anffodus, ond ti heb adael yn calona ni. Paid y poeni, ti dal yma felly deitha ni. Beth yw'r her nesaf? Oce. Eich her nesaf chi. Chi'n mentro i'r cae rygbi ar gyfer yr her nesaf? Fe na! Pa mor bwerus a chywir yw eich sgiliau cicio chi? Nid peli rygbi arferol fyddwch chi'n cicio, ond peli o bob siap a maint. Nawr de! Nawr siarad. Mae hwn yn rhywbeth fydde ti a ti yn lico. O, iawn. Be? Y chwaraewr rygbi proffesiynol. Reit, smots yna, Leia. Yr unig beth oedd y di'n neud yw trial dy orau, oce? Chi gyd yn barod? Her nesaf chi. Chi'n mentro i'r cae rygbi ar gyfer yr her nesaf? Fe na! Pa mor bwerus a chywir yw eich sgiliau cicio chi? Nid peli rygbi arferol fyddwch chi'n cicio, ond peli o bob siap a maint. Dyma ni te her rygbi. Fi wedi bod yn aros am un o'r oen. Really hyderus, really hapus. Edrych ma. Lloyd yn gweud bod e'n brenin rygbi. Ond, ei, mae lot o guts yn glynydd, bai. Watchwch mas, mae yna galon fan hyn, bai. Dwi'n mynd hapus am yr her rygbi. Diom yn gryfder gen i cicio pel. Dwi'n fwy o bêl-droediwr na chwaraewr rygbi, felly dwi 'di arfer taro pili o dan y bar, felly neu drio ngora wan I daro nhw I gyd dros y top, rhwng gan I weld. Sgyn I ddim gobaith yn yr her yma. Sgyn I'm sgiliau cicio, so dyn nhw'n dda iawn o gwbl. Dwi'n mynd hyd yn gwybod pa goes yw gora'n cicio fo. O'r diwedd, her cicio peli rygbi. Dwi'n dod o'r anelli, mae rygbi yn fy ngwaed I. Methu aros am y her yma. Os allai newid ambell un o'r peli yma mewn I dechneg pel drod yn hytrach na rygbi, falle fydd cyfle dy fi. Dwi'n mynd I ymarfer. Watcha'r peth! Diolch.
Mae gan bawb 40 eiliad yr un I gicio cymaint o beli a phosib dros y pist. 8 pwynt i'r person sy'n cicio'r mwyaf. Yna 7 o bwyntiau i'r ail. 6, 5, 4, 3 a 2 bwynt I bwy bynnag sy'n cicio'r lleia o beli. Lloyd, gan bod ti mor hyderus, gei di fy'n gyntaf. Go! Watch him it, Dyna. Lloyd! Gad y fynd, Lloyd. Go on, Lloyd! Sy'n wedi mynd, Lloyd! 20 eiliad ar ôl, boys. Fel bach, fel bach. Mae'n yn afiach. 10 eiliad! Naw! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ymdrella, Lloyd. Da iawn. Jed, cernid clwb rygbi Glynedd yn brwd. Come on, Jed! Jed! No! Go, Jed! Go, Jed! Come on, boy! Yeah! Come on, Jed! Ymlaen, Jeddi! Ti'n gallu neud e? Come on, Jed! Cad i fynd, cad i fynd, cad i fynd. Jed! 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 Canolbwyntio, Jed! Come on, rhywbeth! Go on, cad i fynd, cad i fynd, cad i fynd. 10 eiliad! Yr Cris Pink na. Look at Jed! Ti dewis y pel angen wyrn. O'r angfo. A lwcus. Oh, 5, bron. Bron. A lwcus, wy'n ddino nawr. Diolch. Lea, tis nesa. Do it for the gens. Go on, Lea! Go! Go, Lea! Amser di. Ti a fforna! Go on, Lea! Go, Lea! Canol, canol! Coes chwys, fyd. Yeah! Go, Lea! Go, Lea! Yes! Bron. Go, Lea! Come on! Yn y canol! Quick! Sleep down. Now! Oi! Doi! Go on, Lea, un arall, un arall. Pedwar! Bwgs y post! Ciw yna, A lwcus. Ei, un well am byd. Dio ddim yn gryfder gen I cic y pel. Neitha ni. Delia! Come on again. Cicio dros y pist yw'r her I sir Stwnsh heddi ac mae Lloyd, Jed a Leia wedi cael tro'n barod. Rhain well na'i gilydd. Siwt wneud pawb arall? A Hyw, ti barod I fynd nesa? Go on, Lea. Droso! Go, Hyw! Hyw, tennis. Be ti'n neud? Cyrraedd y canol! Faint o amser gyda fe? Cad i fynd! 10 eiliad! Go on, Hyw! Gael Now! Seconds. Gareth, sy'n edrych o bach o bêl-droediwr, dydy'r trainers cywir, ond wyt ti'n mynd i cico'n dda. Dim ond un pêl-drod sy'n na. Digon teg, cer am hwnna gyntaf. Ie, well i fi. Go on, Gareth! Go on, Gareth! Yes, Gareth! Go on, Gareth! Lovely. Go on, Gareth! O'r bech, yes! Da iawn! Ar y teg? Da, hanner
come on. Ni bydd yn drop goal. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, Gareth. Da iawn, Gareth. Dwi at yng ngorau. Fa'n ges i? 10. Da iawn. Luke, ti'n hapus i fi nesa? Come on, Luke. Go! Gyd i hon, fe. Gyd i hon. A dwi'n gwynt dal fi. Come on, Luke. Come on, Luke. Hanner amser, Luke, i ganeiliad. Come on, Luke. Bach yn gyflym bach ar, mate. 'Sa eisiau gweld pêl, waith tro. O, mae stres yn gadw fy nghorff i. Diolch, boi. Da iawn. Diolch. Ar ola, Becca. Come on, Becca. Go, Becca! Go, go, go! Dwi'n paid â aros i weld os dwi'n mynd drosodd, dwi'n ymlaen i'r nesaf, dwi'n hefyd yn gymeriad i si. Cadw fynd, cadw fynd. Go on, Becca. Go, Becca. Cael un! Go, Becca. Go, Becca. Go, Becca. Gysi! O, no, gysi un! O, tole! Dim lot o tech as dyn nhw ar y car rugby, oedd e? Eitha embarrassing i fod yn onest. Na fe! Her arall drosodd, o pwy fydd ar dop y sgorbwrdd heddi, a phwy sy'n wynebu'r gosb. Mae'r sialens cicio peli dros y pist ar ben. Sa'n credu bydde un o'n nhw'n ennill lle y tîm rygbi Glynedd. Dim hyd yn oed T-Jed. No way. Scores y rownd yma. Yn gydradd gyntaf ac yn ennill 8 pwynt yr un. Lloyd, Jed a Gareth. Tactegau da Gaz yn talu ffordd. 5 pwynt i Hyw. Luke yn cipio 4 o bwyntiau. A 3 pwynt yr un i Leia a Becca. Iawn, mae gyda fi'r canlyniadau yn fy llaw i fan hyn, ond cyn i chi wybod pa safle chi ynddo, siwch chi'n meddwl ath e? I'r blino'n emosiynol o'r enw. Digon teg, athoch chi gyd yn wych. Y sgoriau terfynol sydd gyda fi fan hyn. Felly, hyd yn hyn, ar frig y sgorfwrdd, mae... Lloyd. Da iawn, Lloyd. Yn yr ail safle, mae... Jed. Rhaid tu ôl ti bai. Yn drydydd, mae Mr Gareth Ellis. Da iawn, Gareth. Come on, Yn bedwerydd, Hewcyn. Yn bimed, Leia. Da iawn, Leia. Felly, mae e rhwng Luke a Becca. Dio ddim na di. Da ni gyd yn gwybod. Da ni gyd. Oce, chwarae teg. Yn chweched, Luke. Becca. Dwi'n teimlo bod yma'n mynd i gadael y genod lawr. Na, ti ddim. Ti ddim. Ond Becca, ti sy'r waelod o sgorfwrdd. O, dwi'n mynd i gytid. Ond, dwi ti ddim yn gadl y stadiwm heddi. Achos mae'n gyfle arall i ti a phawb arall i ennill mwy o bwyntiau yn y gamp nesaf ac ar gyfer hwnnw, ni yn gadl y trac. Mae Lloyd a Jed yn ymestyn y bwlch ar dop y sgorbwrdd. Dim ond 2 bwynt sy'n ryngon nhw. Ac ar y gwaelod, 2 bwynt sy'n gwahanu Luke yn chweched a Becca yn y safle ola. Dim cawod oer wythnos yma, ond tro nesa, bydd rhywun arall yn gadael.
Wythnos nesa yn y Stadiwm! Dylan!